sana na ndo mwanju muligire bweta senikia Ndizi TV ya sentunda indeto kwaligania senchire bwikirano nyale ko bago gusanga amona intwe Amaegerio ye lesson. Karibu sana unerebo tambe ime studio habarisi banyare ko bawikirana hasekerenga ekenene gyo kone kiabu na twanyare ko batugusanga amonaye ali nyale ko bakwegwa anene libagalirene ase lesson yechume. Karibu sana muri sezedekaya pia mono soko nyaligania abanjwa baminta se egeta seni ki Ndizi TV la bakwali rwakiro bya abakomana no yotohiri bagaligiya tugete gusango byo bwaye ogutwariani asenkayo. Karibu pemano sana Mulisia Dominic Bosire. Karibu happy Sabato-Amaegerio. Karibu sana ase sabatenchenu toigeranie asereseni Biemano nanje Joseph Tamisi asenjiro bwikirano igoro tobantongo chengera barengeri tukole banyangongo balisi bane emambi yabono na inwe na mashujaa ase sabali yokwegena. Amen. Nasaiti gabakonye hase engencho yo kwerwa na kweneke buna mwanyara kwa mogo sangamo na into kera litukole sabato maite teli kawaida ngagete lesson ibune na bekale gota banga we need to move out of our comfort zone. Yes. Aliase twa settle wata nande ndwe ekanise ye main tuwa chagete kugoroboremo tuagachire tukarwa mabati pono tuabekire mbaka chitaili Mulisia manyo cha gutumwe sabato sukuru. Anyway kati yali turacho bato kwanera wiki eyanyale ko bakwegwa ekerenga ekenene Mulisia torasi nchiko sabe ni tunyale ko bato cha lesson omwanchu muligeri to sabe tatanya sae pia mona singincha yoro mwigenwa asobugma waito nande gwatoraira ase chumengima na nderero tumerenda singinche okore chuma na gosoma ringana lya gwetera sereseni twaretere meroberio yerituko lya lero na gwetani onstatinya sae reseni yerituko lya lero asamago kao tobwate statinya sae kero toko yereta omuiko go mochenu ototumike elio ntororeka no bonene bwaboreka na gwetera seringana lyao twabere bibito eligo gusaba goita semambi abono iga nakonyo mo ligereria ekerago karansa koligereria elio tatinya sae omuiko go mochenu onyara ko bagukumoranere twasabira sere Yesu Kristo yoro motoria. Amen. Sante sana. Karibu kirenga ekenene kia ekwota eye no bokoreri bwanyasae no bokoreri twaligereria se chinsemo ibereke gima tukaligereria sensementangani ili ariko bayokwanera igore bokoreri bwanyasae go cha story a sensementangani na a se weekend ariko bagweta tukaligereria igoro ya obokoreri bwanyasae go cha story ensemo ya kabere a se echumeye omwanchu muligereria nigo tuguchikoba togosoa ase ekerenga ekerene ekikale gotabanga okorangeria kwa Nyasaye uchiase abakoreri. Nyasaye nigachete ose kwetera somano Yesu Kristo akanyara koba omokoreri gocha story gotabe kerenge kenene nekeri arenge koresto atoiranie aso Obwamate buria bwarenge kerenga Nyasaye keranyarete koba gutunga mwanya bantu bungo Obwamate boito amonere bonyare koba Obwamate oboikirano gwetera se ogocha kwebibe Obwamate obokanyara ko bogosareka nabo igo esabaria yogochaka koboirania igachaka bene gwetera ase okomotomo mwana wa Yesu Kristo agacha gotoboria buna intwe mwanya bantu okuna kukorokorangiriwa na ekerenga ekenene Nyasaye agendreta singa kibune cyakone kibuna nyare ko baga gutobwatania amo ne yamate yaye asengenchi kuyarigania asoboroti bolia bwa kare na kare kefungo ekenene gegotora ikura kura sigetabu kia ogokora kwa batomwe yemo ebifungo byaye bya gatano na gatatu gosomanda sike Gusii korende na monyore chinguru ekero muikomo chenu obacheire na inwe na mobe birori bane ase Yerusalem na ase chinsemo chionsi chiabo Yahudi na Samaria na goika chinsinyo chiense igetabu kia bakokora kwa batomwa eyemo isana isato yego tabanga chinkaki gose korende na monyore chinguru ekero moikomo chenu obacheire na inwe na mobe birori bane ase Yerusalem ne chinsemo chionsi chia Boyahudi na Samaria na goika chinsinyo chiense. Karibu Mulisia Zedekaya singincho introduction lesson. omwanchwa ase mambeye
nyasaye okurangeria abantu baye basoaso bokoreri ekero okorigeria ase amang'ana aya iga ariende ekero adamu nawe bagwete babeta ababisa ba nyasaye naende batabwate chinguru chiogocha asare naende barenga abanyabibe nomane nochite akarangeria adamu ng'ang'a yore erinde amwirenia ase obokoreri igo omochaka no nyasaye nokorangeria nomonto omotang'ani korangeriwa adamu nomong'ina yawa all along ase engaki ekero abarangeretie naborogeretie ng'a ogotoreka ase omonto ogure ase ebibe igo gogotoka ase kristo yesu oyarieteire okorokwa oroiboro rwa omokungu nokotoko ogotoreka ogogotoka asare igo gokoigwa omonto goetera ase oboronge nogoikeranu gokorwa ogokora okuya gokorwa ase yesu kristo bono ekefungo nkere egantaete tosome gekorokwa Isaya 51 Isaya 50 na eyemi king'uki ekiritang'ani na egia kabere kegotoreta ase omoroberi o nyasaye gokorangerigwa koba abakori emeremo amanere tosomere ng'a egetabu ekia Isaya osome king'uki ekiritang'ani na egia kabere tomanye koranda aya tokogenderera Isaya 51 kifungu gitang'ani Biblia goteba inwe abamokorigia oboronge inwe abamokondigia incho monene tegerera monyigwe rigererie getare ase mwabachetwe korwa rigereria Ibrahim sokoro yaino na engoro ase mwakunyetwe korwa na Sara oyo obaiborete ekero Ibrahim arenge bweka nigo namurangeretie nkamusesenia nkamumentekania wikerere ngomorisa egia kabere na ikiroro bono egente egetang'ane mwarigereria iga ase buna twarorire ase amarika amachenu nomono ogoteng'a ntegerere inwe abamokorigia oboronge amokonigia inche rigereria egetare korwaria ase mwabachitwe mokanachikorwa oyo okorigererigwa ore egetare naende ase twarosetiwe na omotoritu Yesu Kristo ekero tokomorigereria tomaete ng'a nao twarusetiwe gekogererwa na ase obotongi nere naende na amaboko ayo oretete riroba akaribomba naende akarusia omoiko oyo bwa obogima akautera riroba riria rosi ekamenya koba egetongi kere moyo igo twarwete asare bono na monto onde bwensi okomorigia omonene na omonene oyo arangeirie amorigererie Yesu Kristo ore egetare omosombo nyasaye Petro gagokwana igoro ya Yesu Kristo ase buna egetare igakorigereria mwanyabanto bari Yesu atorio barabu na amagena are moyo ase Petro yeritang'ani ibere kemgokeki origereria egiakana gotira igagoteba ng'a tocha asare ero ore egetare kere moyo buna amagena are moyo nere rigena rinene riekona rikorosia obwagachi bwa enyomba yekemoika Petro yeritang'ani ibere kemgokeki ekiritang'ani ng'a buna togocha asare Yesu Kristo oyo twategu tokorigereria somango bekare obobe bwonsi na obong'ainereria bwonsi Petro yeritang'ani ibere kemgokeki egiakane mochierere oyore rigena rire moyo riangetwe na mwanyabanto korende ase obosi bwa nyasaye nerichorerire rie rigori rinene kia gatano inwe abamore buna amagena are moyo mwagachwe mobe enyomba y'omoika mobe abakwani abachenu morwe ebing'wanso by'omoika birancherwe ase nyasaye wetera ase Yesu Kristo bono omosombo nere yagokwana iga ng'a togenda asare ere Yesu Kristo rigena rire moyo ekero achete ase ense igangetwe
ngiyekwera abantu ba mwanga akamaotenga igange turekinere igina Nyasaye choretiriri rigiya na inu mugocha asare buna magenare moyo igo mukwagache enyumba yeke moika enyumba enchenu naende enyumba y'obokwani omaya watebe enyumba y'obokwani emirimo yaye nokorwa ebing'wanso biancheirwe na biro bie bigocha gwetera ase Yesu Kristo iga ase okorangeriwa wensi pi oboroso bwaye Yesu Kristo nanye ng'a nekero twagwete ase ebibe naye nere Nyasaye atobekirete buna oboroso bogocha gotoretwa ase obogima bori bwa kare na kare eire eria ariete ng'a oroiboro rwa omokungu akeng'iti ase omotwe nero yaete Adamu na Hawa ebirengeri biao bigaonchoka barenga ababisa ba Nyasaye bakaba abasani ba Nyasaye bagansa gotegerera erinde bacha asare aborokere buna naende bagochi komenya obogima boragere bachikonyora omwando ori konyoba basiririe igo Nyasaye goikerania omorobiri oye ase ebinto biri tobwate ebinene kero omonto arengerete ng'a ase ndi mbiyani buna Adamu ekero bariete ritunda riria babwate ebirengeri ebinene sana ng'a bono twaikerire ase agia togochi koba buna Nyasaye bakenyora mbai buna Nyasaye baba buna Nyasaye ase okomanya amabe na amaya lakini ime yabo nobobisa nese leseni yetu togochi kwegera omonene yagotorangeria twensi aba togochi koba abakori emirimo amonere atorusi korwaria ase okagirete ng'ambu yatore atorete ase atagete tobere namba ibere ekero atoretiro atworokererie enchera yokonyora oboronge bokorwa ase Yesu Kristo naende atworokere ng'a nonye tokomorigia omonene naende tokorigia oborongo obo intwe oboroso bwaito Kristo Yesu nao twaruseti gwa asare obogima obo twasiretie igo bwarenge korwa asare naende obo togochi konyora nkorwa asare nero orekera ring'ana nero orekera egento ase obogima bwaito iga leseni yaito yarera ase echuma eye omonene Nyasaye atagete gotoorokeria buna ere egia kabere kabongokeri gia kabere Nyasaye gagokwanera abanto bakorokwa Abaisraeli amanya koba ng'a enyora omosombo na Abraham igo namorangeretie orere bweka nkamosesenia akaba omanyire komente kobeire abange igo bono Abaisraeli akobakwanera na ase abanto bonsi boboroso boboiko bwense babe n'Abayahudi babe n'abanto b'ebisaku biakere engencho ase Abagalatia 3 ekemogokia egia gatano ari mogotira igo omosombo Nyasaye naende Paulo agototebi ng'a Abrahamu oyo okonya gokwanwa Nyasaye abwate ekirenge ekemo ng'a abanto bonsi baraitabe eriogi ria Nyasaye goetera ase enchera y'okwegena igo bakorokwa abana ba Abraham bono igo ng'a twensi abebisaku na abaisiko twensi tokorokwa abana ba Abraham egekora okwegena oko Abrahamu abwate ime y'omotorieti Yesu Kristo nogoseseni gware gocha koreta ase ense na bari banyorire ogoseseni gwoko naende bagokoirera abanto bonsi bensi bakorokwa abana ba Abraham yemono kegima omwancho omorigereria enyora boigo nabo gosanga ekerengeri kiaga muna into gwetera ase enamba yesimu yergago ase TV yago abo gwetera ase mitandao yaitu ya Facebook Ndizi TV News Digital nabo gwetera YouTube Ndizi TV News karibu sana Morisia ekera okorangirirwa ogokwa Nyasaye gose ekera okorangirirwa ogogokorwa ngochia asa abakoreri nekerenge kenene n'abantu aba bachiche babekironi tugende igo ekero tokorangerirwa ntaite kobeka amang'ana ayo Morisia buna yabekire korwa oboroso buya igo totaba ng'a egento nkere tokoroka okorangerirwa korwa ase oikaranse togaika oigete tokoroka egesongo ng'a comfort zone oikaranse togaika okarora ng'a bona nonkorete gento kieki nongwenerete bono mbaruete some few examples as introductory nkorigere tora mang'ana paperi nkibakwagachera omorobiri ori bakwagacha omorobiri ori egere mbase omaete omorobiri Nyasaye orenge ng'a abanto bonsi baseberekane ense yonsi ekore gento kieki eichore korwa omochaka nabo Nyasaye arigete igo ng'a mosarare moichore ense yonsi lakini abantu abekere emachacha kind of mbatwarete okwegena ime ya Nyasaye naki akogera bakorosia omorobiri
bachi gutwara igento tokuruka igesongo nga trust in the Lord. Yes. Na kiga kogera aiga Nyasaye kari kurwa emifano y'abantu aba eri baru their comfort zone eri bamanya kogenda ase ense yonse gutwara ekegusii eke togokwana korwa. This is where the comfort zone was. Yes. Ntware gutwara ekegusii eke onye abantu aba mbabete babera ase omorobiri oyi. Tware gutwara chiruga Jones tobwate in the world ega kogera abantu aba they were in their comfort zone. Onyora baikire bakaranga bono ni gona ande tari igorioka. Yes. Isinge njoba tegene Nyasaye bata tokorosio omorobiri ogenda arari ogenda iguru asinya sa kamenyete. Yes. Nga amaje nacha bachete kwegena nga Nyasaye keria tebete nga maji takora gento ki tagocha rino maji tagocha rinde ibachete kwegena nga maji atakora ki tagocha rinde. Because in other words what we are saying is nga Nyasaye ere konyora otwarira omoroberi oya barabu bagatwara nga bono eri tomenya muntu osebererekana tiga tobaiga. Nyasaye gakubarusi their comfort zone ari ase baikire uko basebererekana ense yonse. Yes. Onde gagochikosa benyundo bakanyora nga bantamba tori bari etinda komoreta bakaruoro. Yes. Igento kende gekogera gaiga togote ingeri ngaki abono nande Nyasaye ekero Nyasaye Yesu eri onyore nga Yesu taracha sinse bono wikire ngaki Yesu achira sense akamanya korwa omoroberi ogento kieke ogotoleka akamanya korwa egento tokoruka ngaki tokoruka nga the principle of evangelism ngaki kegusii entobwate ebirenga biri byobokoreri mbiri biebi na biebi Yesu Kristo akamanya koibeko gento kieke akamanya koibeka story buna Kristo na habukuru maegantoro cy'abantu turachiko batukurigerera buna babo Abraham umurigereria abo barenge gento kieke batruete ase barenge batamanye kaine lakini Nyasaye era akamanya na kuetera ase bare akamanya gokora oburuzo bono eligosuka mutu murigereria seresenito ringana ndiriria ari gukwana gaiga ari otanga gusuka goetania ari ase obotoero ruboito bure. Yes. The comfort zone cheito chire mangana manene na ringa ekero aiga no murubiri yo opabel aigo babu atobunga wisanika nga bakorendo ye baikire beyagachire tigaturigere ringo korwa ase gitabu kia ogokora yeno tugokora gitabu ky'omuchakano tayiturigere y'omuchakano kiandike bunge kama kwanza tumanya gochaga muchakano kienda ekefungo eketangana ekam ngocha turabumisia. There is something I want to bring. Okay, aliasi asienda yamabanga Nyasaye agasesenia nu amo nabamurabaye akabatebia moibore momenteke moichore asense mangana inara gukwana nga yes. Yes akabatei lakini still ekegorieke kianu gechieti koegena mangana ya Nyasaye arangana ni Nyasaye korangana baratu triki tokusangereka nense onse togoichorense ama yago toletere mbure yeche gotoita nande bono the best togokora yatobera samo iga okora nyumbe yokora bare korosina nene sana ekogere nyumbe bare komenya bonsio murubirio yo bakoenda igoro igomba abwato bumanyi gotari bono muntu agwegamba ngana amenye tobwaga abagaji bare ngo abakong nande bataitoke guika jinga kiechi yes. Eri bakarosia their comfort zone eri akama paka abanta bagende kebungo kia Genesis 11 so meke bungo kia kane inki bagokora mangana ari nari gukwana eri beo bonene okwagacha bari kwagacha tari bari kwagacha egere banya sawo bonene bari kwagacha egere beimuki gorunga ensengi mabono muntu tayora agacha una bantu una intwe muchakano 11 kefungo kia kane Biblia goteba elio bagateba elio bagateba inchuo tuyagachere omoche na omorobiri na obotambe bwaye boike elio baigoro twekorere elieta rinene tobaisa gocha oseberanigwa asense yonse etegetangani abanda they do not want to obey the Lord
batagete koigweroro ryo Nyasaye. Nyasaye egento kende tokorora kurwa osome kwansiri kebungi 11 wiki kebungo ya kane Yes. abantu abe bintu mbire they do not trust God's promises not to send a new flood tibe egene tenga Nyasaye ta koreta gento kieke etoigo nande Yes. egento kende kia gatatu they trusted in their own salvation effort ebe egenete ase gento kieke Ogwetori kwabo banyene. ogwetori kwabo gento kieke Abanyene. abanyene mba egenete nga mbakore gento kieke Batoriwe. mbatori wena Nyasaye manyene Yes. so they wanted yani bakerora nga bakweboy na wana intole kanisa na bogo toka goikire wata banga onye ntari gochie kanisa Yes. ango binte byango Nyasaye taranzise niga yani orojenga it is true you are going to church kogenda kwa kanisa na kugogo kwa gento kieke ko maseseni wali ogwa Ogwetoma. ogwetoma ebwetomete onye ntari gadi wakingu mugondo Yes. ngo bande chinjiri koba you thinking naye okokore binte the same bale bagoche kanisa bugete ngese ngenja goche kanisa na kiego ara goche goturi gento kende they wanted to achieve fame elieta Yes. ebata gete kwero seri elieta wetera so kwagacha gento kie omorobiri kwagacha morobiri Yes. elibero kinga nigo bale abantu barenga bogokumi abantu bogokumia igon kinta itagotea they were united in purpose they had created their comfort zone and they felt comfortable in it they became disobedient distrustful self-sufficient and proud angana ina tatukusani angana yarani ditangani bakero bakakora gento kiek geisanekia bakaba batari abaigwere ojia Nyasaye egento kende bakaba batari abegenwa Yes. ojia Nyasaye ento kende kia gatatu baka self sufficient Wagaisa. maisanekia bakeisanikia Yes. no koba kwabo gari no gokora biri bagokora egento kende kio mwerio bakaba abero gimono nkibare kwagachira omorobiri bero Elieta. igo at the same time like togo tebunga can you be na bera toke naye pere monera gokora Nyasaye gokuimukiwa wigeti tindi gochie kanisa iri sabato Yes. ananchego sinaikiri so those are some of the things tokoligere otima tese mwanya kora bantu bande mbari bago expecting gosanyi gosen na wano ntuna balisia gose pasta watebonga pasta esenge njole pasta ayabono igorne ya order bana yani self righteousness ogwechena kwa gogendo kiek this is what they were doing in those countries. All right. Bienvenido sana bienvenido sana tusigochi mutwe kagete twabekire lesson ya soboria abo takire na creo que no chimutu bono kurigera ngere kikeganeirie umurisia ngomurisia nyariko bagukwanera nseme yu tima itu kurangire bunoko ekira kogochira mwanya bantu buna intutore buna abakoreri ekira twarangirigwe ngai gogochi gwato nora na ndingi gekogera intu mwanya bantu tokoranga nera kongumono sana asukurangirwe bunoko kwanyoranga igotokobeka emebaga gete chimbe bentira gete umurisio orarandiri gosomo pasta orarandiri kabisa ekanisa watenga e centro imatenjiro chikoro ku centro kwanyoro rusi gororo umanyire gotuma uchi district etora masha matoro gorari nyari bari masaba ote banande ni mangana ngande kieke korwe town ya system asem paka abashiriki banga gachere nyumba yo mopasita kana ndi jiko chakira ari matto kwanere ngane yikera to gusoko chimotwe gekogera na kiarenge pato byekerege kenene nande na tukwe rusia ase engana bune bona siringane likwa bikire iga abakorinte ya kaberinye ekebungo kia kane Paulo ngukwana ari iguru y'inchiri ya kare na kare ekoretu guturika na endo ukwana ringa ari asomo cha kane karo Yesu Kristo atungite nsi igatebete ngati gobora buborabe robora bukabara kurwa somo sunteime ekero twa sibibi omanene yata getobora buri bwarabete na endo bara basinkoro chito ime lakini bokurwa somo tori tu Yesu Kristo
abantu abo n'umurisi yabika abana bari banu ese Babylon. Yes. Umucyando oboga ikibungike tenga abataita bamang'ana yabu nomone natebiri mbari Nyasaye yensi ya ukoirie ebirengereri byabo mbaro bocheru n'oborobu bwogutuka asobosi bwa Yesu Kristo. Tosomere ngike kibungike. Abakorinto ya kabiri inye kibungo kegya kane. Osoma epako ikegya sita. Kegya kane ebibira gotabaiga. Asayo Nyasaye Nyasaye yense eye yaukoirie ebirengerero byabo bataganeti erinde omubaso bw'enchiri yobonene bwa Kristo oyore kieni kia Nyasaye tobaikera nakiti tori kwerandea intwe abanyene kurende Kristo Yesu buno monene na intwe abanyene buna abasomba baino asingijo Yesu. Bono Paulo agotobikera iga. Yes. Dirie kero monne Nyasaye aruche Adam na agu bagure. Na ndate kubaira ni aso yoruburabu Yesu Kristo. Mbatara sumusumte. Akariera nueira ngana amachita agucha. Geka ne ruruburabu. Abakurukwa abana banuna abachukuru baye byebona abachukuru baye atanga Nyasaye oyo igwitita abantu baitu kurukare. Ntoko mwegena. Ngekora batamwegena. Nyasaye yenseye yaukoirie birengereri byabo. Na gukorigereria gae tukurukanga comfort zone eri twakwana ng'asi tuguikaransa twatwerera njana gucha kigogera tugutwara that comfort zone kigogera twangu ubutumwa ekiga nchiana koba Nyasaye yenseye yetara ukorie birengereri by'abantu. Ekera ukoirie abantu bakogenda mamincha n'omurugurio Nyasaye. Nesigie tukurwana eresegati teye ya manyinga n'ekinyama atukurwana n'emeka y'ebiricha egutuka iguru n'emeka y'ebiricha egutuka iguru yegotara asegati yaita nakeka ruruche emechande yabetenga tweroseri erieta. Yes. Oyo Lucifer ekera aringa ari iguru yatetenga yonda tukubeke kerukia nekebere sugusi yomusangerikano o Nyasaye yekirukia Nyasaye nkiara gokora no kweroseri erieta. N'abanchu abategereri gutogotenga ekero monene aturangeirie ritang'ani atukobarakere egento tokebareko besike tumanye ng'oyo otorangeire nero oyo omobweka nero okoegwa bako aegwa esiko aegwa obonene toraburia obuya bwaitu bwensipi twaburia ogokora gwaitu korikoro okuye bwensipi tumanye ng'a oyo ogokora amaya korwimi yaitu oragere ibikerane n'omonene oitu Yesu Kristo. Bono ekera akorangeria Abraham yakomorangeria amokorera amang'ana atatu ayara amanene ayara ase obogima bwaitu namba eyemo igamorangeritie gekorera abanto baria ekero nwakorangeriwa nyuma Nyasaye oretire confusion otantanirie emenwa abanto bachire ase emenwa ao. Abanto abari ekero okogenda gochime mono igoro ya orwaki rwa Babeli igo berosereti ebi Nyasaye bare kobacha. Ebyo okogenda Abrahamu ekero agochikoenda Kanani akonya abantu bagosasingia Nyasaye ao echiachakirete ase orwaki rwa Babeli. Neri Saitani gotoira agotwa aba basasimaka akaire gesagu kiamanya abantu gionsi giganza gusasima igatuka ng'ane nkeyemo y'abantu bakorerekana ng'a nonye gusasima kwabo kuri barabu okorora kwabo ase Nyasaye nkuru kwao agekora Nyasaye akorangeria Abrahamu bono omorangeria egento ekemo nekeiga namba eyemo igamorangeretie erindo amang'ana aya amaya y'obotomwa abe arendirwe to preserve the truth arendo obaeno wakenekeiga namba ibere ekera komorandia sinde arinde keneke egento kende abe nerenjera gwetera asare omoturi bwensara agikoiborwa oyo gotakoreta ogotoreka sigesaku kiamanya bantu namba isatu abo musombo Nyasaye naenda abo bora bwasense asa mang'ana aya igatatu naro Nyasaye abika korangeria Abrahamu ekera komorangeria tari gocha kobo ogoseseni gwasegesa kukamenya abantu onyekene nkiare ngo ari kurinda namba ibero nye gwetera asorore rwaye tari oyo moiburu ori Yesu Kristo tari gocha koiburu gwetera asari namba isatu
Yesu yokurku borabu bwense egekora tanga inche nincho borabu bwense no yogontunya ta gutara so musunte na tware oborabu bobugima Yohana isa teke mugogia 12 ekero bamuite bire igo bakoba oborabu bwense inwe no borabu bwense Matayo isano kemugogia 15 kemo bono ekero mone nakumborangeria akorangeria bo igukorangeria gukoiga buna bona sabra moyo gukwanwa egento Nyasaye atagetengeringa abantu bonse kujakira omuntu mutang'ani paka oyo bwomairi oratoka subwense otwarire okwigena gwoko masemeri Nyasaye completely buna Abrahamu atwarite ekera kuru mwana oyeke ngwanzo bonse abakurukwa abana ba Abraham mangana iyo agotoka se Genesis 12 yo murigereria ochinse no morisia koyagusia mangana yonsi pikwansie kebungo bya kabere na igo asa Abraham gongo momentari ngana rinene ndiringa ki esababu enene pie kogera Nyasaye gotorangeria inata basike sungu batanga the purpose of the mission inererie ekirenge kenene pige kogera na Abraham akorangeria gunkere kieke itangani Nyasaye agotorangeria iri gotobori kurua sebibe igento kende amangana yoko nyora 3:15 asebe bunge kyomo chakana Genesis igento kende gakogera Nyasaye agotorangeria he chose Abraham descendants to fulfill his promises goikera nigento kieke chire yogotoria igo in other words ira ya yogotoria esababu ene nagotorangeria turwasi torari ales comfort zone gosekirenge kene kiringa aikera nigento kieke okokadikwaye asitore at the same time he chose Jacob Judah and David I egere na intwe goetera asebisa kwebi tomanya ko enda asense yonsi eliense yonsi enyore gento kieke ingana liaye gento kende he announces the plan of the part of the Savior igagotora akokore bibionse abantu abare ko basazi ngina no kurangiri wa Abraham ego kuche because after the kurangeria goetera Abraham go promise ya weka sexual ya kabere enyare goikerana na kiya kogera Abraham akorangeria kendi ngeringa ki he indicates the exact date of his appearance to them. Iga kutorangeria gero tuigurira chinga kibene chiogo chakwa ya segendo gie asensi mangana yoma tengo kwa na mu tegera na bora kuminga yale Daniel 9 that is 24-27 na mangana yonsi na kutoka ba iyo ndo kinde kelinga ki finally the promise to be fulfilled. In other words, ogo chakua ye kusukura be Abraham ego atetegera ikeranie kerenga kyaya kerikia Yesu Kristo akorete gento ki ai bore tu asense goetera ase bigori byangu bi Abraham Abraham are gutuka ase comfort zone yaye tari gutumeka goikera go Jacoba ororeri rwangu rwanye Yesu Kristo bono taite commentary nganeri mas Abraham inganeri God assigns Abraham a mission and a territory to carry it out. Igako akomwa obo menyo a territory nga itoro tari orogo igako morogo kiti eligo ikirania obutumwa bwaye go morigereria there are those things to kurigereria to some Genesis ye ke mungo 12 that is 11 and that is 20 what. That is 12 verse 11 and 13. Abikyomo chakana 12 gafungo kekalengo muri 12 ekebunge getanga nine ya 13 nakiego omanene agakwana na Abraham akamotebia karwe asense yao na ase yamate yao na ase omochioiso ogende goika ense ndakworokie 12 11 12 yes ande gose abamisiri ekero barakorore nigo baratebe oyo mukaye
bang'ite inche oyo omokaye erio bang'ite inche korendaye bagotogie bagotige Bagotige. moyo. Amen. What is ringana lyo mwalita itekukwana? Why live, in other words, why leave the comfort zone? Comfort zone ngiya kogera uru. Tosome kurwa se getabu kiao kora kwa batumwa nani kebungeke. Kora kwa batumwa Nani kebungeke. Materiose ni mwanju muligerio nya tutubuga tutirese nino etoye mugane tibataro chinga twakore. It was just that simple. ase itukoriria emechando emenegacha igoro ase kanisa ya Yerusalem bonsi bagasaberekanigwa gochia chinse chiabo Yahudi na Samaria utatiga abatumwa bataseberekanetwe. Inkige kogera bagoseberekana. They are living their comfort. Jerusalem, actually no Jerusalem yabondo iga nonyese gikero. Let's say ekene pibari gocha gutoko wango na into tubwatie njiri. Yes. Eko kera batare goseberekana. Ango njiri ntokordi. Because in other words, what am I saying? I'm just trying to say again, after it is success in Jerusalem, the church seems to have no attention of expansion further. Konyora baikirase, tango ugo sasima wonsi pi Jerusalem togochi. Konyora baikirase baikaranse te baroje ngabono. Ayanaro makao makuu headquarters. Yes. Wono there is no need. Kuna wono tora atebe kusiga iga ntuma ete na banyanju. Yes. Nyanju antobe geti kaniso. Ari no amakaita manene no toka ndo tosasimire. Ntori gosoka ujisiku. Right. Ntori koigora na kanise. Nyakutari estu achakirite ari no tugosasimiro. Egento kende. Ekoteba iga. To have attention of expansion, it was his comfort zone ya Jerusalem. Yes. Bata gete gusuka. Lakini because yekyo wasomira abunga, Yes. because yayo bakasebereka kani. Tegere basokiri nganare. Yisiko. Nyasata amanyete. Amanyete nga atama sebereka nenti. Banta bambare kokoreke. Mbare uma dendira wanese kigete chigoche kanisa chia konge kanisa. Yes. I remember one church kera to igore kanisa ya ite itore. One judge was saying, pastor itire kanisa ya ite. Do you know, yasa kamanya koleta bantu, that church now, in the district now, it is one of the biggest churches in the district. Go commenta neria, vari kuomana, bakamanya korra the reason why, yasa kamanya ko baumuika, abantu bakamanya korusko bakasoy kanisa na ndega koraki. So in other words, there are those comfort zones. Omo hali pio moisi amane okwa na eyo 11 19. Hakiego Para kwa batomo ikomina ya kifungo kia ikomina kianda Biblia gotebaiga. Baria batananegete nyuma yemechanderia yabete igoro ya Stefano. Obakagenda Foiniki na Kuporo na Antiokia bakarandia ringana asa Abayahudi boka tari asa abantu bande. Saa zingine mechande gocha nebatanane egere moikere nchirio mwali pike bungo mulizia kwane 10:28. 10:28. Yes. Kyo para kwa batomo. Biblia gotebaiga. Akabatebia mwamanyire nga tari boronge omuntu Muyahudi abwatane n'omuntu ori bwegesaku ekiao. Nonya no kumuchiera korende Nyasaye onyorokire nga timoro konde bwensi nga tari omochenu bose tachenegeti. Amen. Oyingo kwana mangana. Petro. Oyim Petro. Petro. Tianso mangana like Peter. Sometimes we will have to put aside our comfort. Yes. Or our personal feelings and opinions in order to create fulfilling, in order Yes. to correctly fulfill the mission
that God has assigned to us. Eri tuikire na Paul asinare togoika tuikaransa twateba twakorera ngento kieke twaikire una Petero abegete those aside uyo no muntu bwebisaku usebwata buyo kanisa gete twatigire kuire nchiri ari siko biamono sana emambia bono muri sindike to kwana sogo kabisa togenda somo timukine igo nare kubika na ki omorobiri Nyasaye no guturia abantu kurukire gisaku emenwa eyamate n'abantu none kararangiritie abantu bakurukwa Abraham n'abantu baye igamutumete guki Canaan. Why Canaan? Canaan konyana Canaan okero gosoma omuchakano 10 omonto kurukunu ekero liri baru ase obwato boliaro ase kwerende liaro osetie obwato boliaro ekeraso basoka isika kalimu mugundu akasimika endagira akamanya kwenyororosirie ebinyugwa akanywa agatinda omwana oyo okurukwa Ham kachi kumurigereria akachaya ise kera abana abandi babo chafete na Shem bacha babeka chianga bagenda baira na kenyanyuma bamutubo bosuku bwaye bamurusio ekera akamtu ise no more senses akarageri umwana ohamurukwa Canaan. Abantu ba Canaan n'abantu baragerire tugwasige njibi byise bono Nyasaye yoroche ngekesa kwikengiragiriri na acha akirito barandi bwaye ndageko ararusi Abraham aria Abraham akorwa ase nyumba ya Shem elinda agenda akikurandiria abantu abaiga basoira asugusasi mugwimi gwikana ya kirengencho kabarandiria gwakora naenda akarigire naenda abandi mbali barengo bororerio bachire Misiri ndageko ara naenda abaisiraeli bakwenda Misiri bachikorandiri nganeri abantu konya basoire sibi Nyasaye ao pono murobiri to ekebungo nkerekeri twasomanga onyemba komanya mangana na asenginje Nyasaye yense ya ukoiri Nyasaye akaukoria abantu baringe Canaan akaukoria abantu baringe Misiri abatigarite gaiga asare kurukwa Babylon akabaukori mono gwitania na Nyasaye yakonya gutuma aba missionary bae to all those people babwate michando yebibe eke buna tokonya kubeka aseri nganeri aba barangire tuwo bare suppose ko bobora bwasinze kuba chite karo bakuru Misiri bakwenda Canaan igo Nyasaye tete ngomo babiri tanga ni moko babo mwaerio n'abantu bensenje bacha kurikie karo barori Nyasaye ni genta bakoreiri korende mbamenya bo ogotore kugo bagakobeka uko kabe center sabantu bakuru ko bayahudi boka baisiraeli boka pono nwanye bawa Petre karo bakorangerigwa Petro tegende tengo muntu bwesa kunaturike eri Nyasaye a correctie mistake yeji akarete vision ya Cornelius naenda akamatebia okwege na kwao amasabau nechi sadaka chiao byeiguruguru tomo montage endese Petro ne rubwate birengeri bibi na ere akoranderia abantu bakuru kwa Yahudi boka nagekora baringe center ya Jerusalem bachitie sebza kubinde ekero Petro bono agoika diria bataraiko Nyasaye akamanya korete gentekene nekebekiri chingiti chia kerengenjo Petro irwe nchara otebunyenyori okanire nga yaya tinkonyenjanje na korigento kere egechafu gekora mpore gatuchimiti bakuri chinchen nekiri chimbe lakini Nyasaye ochitumia asukoro kinga abantu bonsi asubusibwense Nyasaye arangeiri ne obarabachenu ekero lingane ligo chanda Petro abantu bamanya koruka asare nga kai Petrale omutumu amayete se nyumba ya Petro lyokonia masangwa na ndo moika kamatenga genda nsa gwa bageni mbaroro bagukuburi bagukurigia bagwika asare bakombatebu na batumirwe na Cornelius yo Nyasaye oro aete oborori Petro gagwika ase barara na barabuo na Nyasaye omatebiringa abanta bago ikibagote mogende na barabuti kwanga Petro akaimoka akabugoria abayahudi bamwabo
bakagenda bagaikise Cornelius akamuburi nkigekwera kwandangeria. Cornelius akamomorangeri buna arangiritigwe buna chinsa chiri cyogosaba cyarenge cyakianda cyamugoroba kaimukire go cyogosaba buno marayika murukirite akamoboro naenda akamutoma ku Yesu Petro. Petro karaikaroro origererie ogokora 10 kubungo keke 34 ekeroria mairo mogano bwensi buna Nyasaye mutumire buna amurangiri Petro agochikomatebia mang'ana igoro yogotore kariara maya Petro agokwana. Then Peter began to speak. I now realize how true it is that God does not show favoritism. Bono naikerere se birengerere binga ndoje Nyasaye tobwati kwanchereria aria sabantu bari babwate comfort zone aba bakurukwa ba Jerusalem na sengi joma tego tole kanu kuitonka lakini Nyasaye ategete bagende isuku bachiko na ende ngokwana iga ayo murai ayo mwegeni ntobwate gento kurunga comfort zone chichidini Njenomo Katoliki, njenomo SDA, njenomo Pentecosti, njenomo Church of God, njenomo Islamu, kera abantu babete sobo. Aite yaro Nyasaye neti kurukirigisaku emenwa eamate n'abantu ogotoreka koroko mokwarosiwe kogotoka somotori tu Yesu Kristo. Nero okurwa. Bono gokorigeria se amang'ana ya igaringe no na sabanta abakurukwa batumwa. Nyasaye atagetukobutore toto ntwegerese gitabu kia Baebeso ikia watainga etoto yatananete abantu bebisaku n'abantu bakurukwa Abayahudi omonene yayeitete tibaga baringe byumbe bibere obakoreka bekyombe naki ekemo nekyombe kekemo geko bagwetera siringana niringana likurwaso murbo monene bono nari gukorera iga twensi abatu arangeri guno monene Nyasaye tabwati ogotoka gwedini gete na nda agatwari ekendi gedini iyi na iguru ntoyo chikoenda online subye chidini atokoenda iguru asingi twaitebire kera ringana likorwa somuno Nyasaye eri toikere goikatorwari esi toikaransite ng'ancho manyete bone ne dini yane dini yaote iyo ogosase mukuru gwekene no kuigwira Nyasaye na komenya se kurwa se kera ringana likorwa somuno Nyasaye yamono kegima Mwaita abantu mnabone wiki unise gichigendreta masina Jerusalem inero Israel mairabo yoria raisinga bantu bari osoma prophecy bamanye kwae those countries njigo timoka goikariririe goikomana naira sababu prophecy ebegitekria ringa those nations amagoso na aribe akorete ayo unless bairalira asin asomanene bataira niki baka yesairane barabuna bagoraki sigi bakaki asinine amarisia akaiga asinini nyabire nonye Petre keroriria agenda kwanira abantu baria bakaegwa umwika kuna Abayahudi baetu amanya kuburinga gento nkerikera antange timba batisa aba ekera aba batisa ogoikasa Abayahudi bamonga atwegwete ngocheta sabantu bisuku ngakyo okora kwagenda mwachikoragira n'abantu bisuku mwachikocha Petro ko baurukeria buna Nyasaye murangeretie omugano bwensi buna abantu bali banyoete umuika na injiriria Abayahudi banyorete nari bagotenga igo Nyasaye tabwati ugwanjiriria bono na intu toinyore iga abanju baminto ngaki Nyasaye tagwanjite asengenjure ese dini gete ya gwanjite asengenjo akoroseri gutoreka kogutoka miyo motori tu Yesu Kristo nekera akoroseirie ayebwatiri ng'ana likurwa somunwo Yesu nekiagotenga nonde bwensi oyora igwiri ng'ana liane na tata na mwanche na inche nere ntoje torosio bamenya asari toko itabaringana lyo manene buna lire tata agotwanja Yesu Kristo agotwanja bache barosio bamenye sto aimeya ichinkoro chieito toba abana abamo bakogenda amina sana tutegete togende asomutimuko omwenge kegima ngokona tuli guchakira setule umaitikira rende koba kirori otabanga mbaroro na barabu mulisi bakurangiri bagota ndigete guchakira ga Jerusalem
konti getenchake koru Boyahudi ali maye kwira na gochaga ega unaro ngorigere litoinga ikera kwarangirigwe koba kirori ukonga yobwene ko bogo chakera mbara robado bagotanga inchigonti getembera Jerusalem tindi kogenda guchi Boyahudi na rero gotebanga Jerusalem jinyeta geti tigete gochikonari gochimuna nenga turakwanere ikera twarure ase umutimo komo enge kerengere kiao kirabikinga chugotera se SMS na mbiye yesimi era se tiviago na gugotera ase mitandao yetu ya Facebook na boigo YouTube. Ndizi TV Obwansu Gusii kwarigiriye obubwenia asumuchando bw'uburwaire obere kugukwiranirira bono Eva Health Multidynamic Hub ni kampani y'ububwenia kurwa sensi ya buindi yikurwa mariogo yimete asamarwire amange amariogo ayo niga kubwenia amarwire buna oburwaire bw'sukari arthritis ulcers asthma amarwire ya komentabaga gachinguru cyubusacha ayugusibya bangina enchera y'urwiburo ayakubwenia uburwiri bwa sickle cell anemia ayugutanka uburwiri bwa kansa boigo uburwiri bwa prostate asabagaka samaliyetanguru Duncan Malita Murias gonde omulisia w'ekanisa ya Tunga SDA Church kalina iwete Eva Health ya chire ase Kisii ego na atendete clinic kiabo abosongo ase family bank kanga malio ga pressure na yesukali alafu nayo ulcers malio ga kana tumiete na ona tumiete mwata ni 3 months bona onde chinguru bona bango kolega siane in the normal na dental korosa Koro Helen Mura na chitegega se clinic Eva Health ga abosongo ngaira mariogo aria beira gokonya mama nkuru January rwarete stage 4 cancer ye cervix igasobono iga obwenire buya igotogotoka ase amagacha family bank second floor room number 07A. Karibu sana Eva Health Multidynamic Kisii branch, sound health as part of financial freedom. You are watching me in your house. I speak to you as a prophet. Any situation in your life is about to come out. Is about to come out. Praise the Lord, ladies and gentlemen. I am your friend, Prophet Lodomolo, the founder of God's Honor Embassy Church. I'm coming to you. God has sent me to come to minister to you and to deliver you and to show you the light of God in Kisii from every Tuesday and Thursday. Time is 8 a.m. to 4 p.m. On the Tuesdays is a service, and on a Thursday is a one-on-one. I want you to come and meet me there, and God will do you good. And I want you to meet me in Kisii town, Kisii Cultural Hall every Tuesday. Take the numbers on your screen and book and come and receive a miracle. Kama wachawa na kusumbua, utapata your help in the name of Jesus. Kuja na upate uponyaji wako, kuja na upate unabii wako, and kuja upate deliverance wako, na Mungu atakubariki. Every time you come, you will meet with your miracle and your solution. Your life will change. You will never remain the same. Anytime you meet me, as I see you, I will prophesy to you. And every sickness in your body, any challenge in your life, it will come to an end. Utakuwa huru katika jina la Yesu. Amen. See you there.
ekerole asumu chibwogembo nechise muchietana ine eduka ya Mark Electricals Wholesale ejire registered contractor nigeko ni achi floodlights chonsi distribution box chikebo chonsi chia wiring cable dropping cables nichindi chinyige mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebyobu byonsi, goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, natural gas burner. Banyore imeyumu chibwogembo ange ne stage asegeteseni yokobekira chigali amaguta ya mko. Gosoba keresime ase namba enoti isano na ibere isano niseto isato eyemo kianda isano inye gose enoti isano na ibere isano na iseto ibere maragatato eyemo isano na isato Mark Electricals Wholesale asobo korelie burange na sore. Esukuru y'okwegerya Burundi bw'Ekigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bw'Ekigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Uburundi bw'Ekimatatu cha 14 seater D2 PSV Uburundi bw'Ekibus CE heavy trucks F PWD chia bantu bali nobalema bwigomba bwate short courses chia BCD na B executive obuye bw'okwegira na Rocky Driving School mbulye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kichere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborukia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurigiro y'ubusera bw'Uburundi bw'Ekigali gya NTSA buyo nkwegirule aseze mugiyemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Spexels Opticians abubale se clinic kyagudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokoreri ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga jogo kolenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boigo setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bale angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomu chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Amate ya gichana nigere numu ichano na nigo ekobolyo bokonyi eliokomonyora omwanchuobo oyosirete kurwa senkayabo omutinyo gatano nomo omwakoyo erieta nigakurukwa rispa mwango gichana nigakurwe county ya Nyamira sub county ya Manga Centro Kitutu location Morako sub location
nigare ne miaka 34 ekerasirete nigabegete gotie mwamu neskati ebwata mauga nigabwato muchando bwobongo onye kwa mororire koranche mwakirisimi isemoke ase namba enoti isano na ibere noti ibere inye isano na isato isano na ibere eyemo gose enoti isano na ibere isato marakabere inye isano enoti kianda enoti na bobo igo kobekoroboti urwo asegete nikide gyonsi ky'abanyanyimbo kireange kuikira bono ayebunu mwagachi kwa manyiri eduka okogenda kujia ibintu byose birigukorera emirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate chitali chokwaranse ase nyumba yawo nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwisiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete chochonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byogokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enoti isano na ibere eye mokianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchirini kiumbegia NTSA wago tumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigobare certified chigari chikolire maintenance wija nigoba kurwa basic mechanics mbabu atibirasi bia maambia na boigo bia maragoba nkwegelia bale A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabwate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabwate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamuna Nyamarambe na Kenyanya na boko bakresimi asikina mbechi Sunshine Driving School we fulfill your dreams. Henya gitari ya Tenacious Herbal Center ya Dr. Joel Umayo yuko nyerense moya yugo imeyumu chukisi niga ukumanyebuna niga nganyire guchense moya Nyankongo barabare ni skuru yoburuso ya Nyankongo Primary School opposite Nyankongo SDA imeyumu chukisi na bugu wa Kisimi eriyuboro karariwe ase namba enotisano na ibere isano nemo kianda ibere inye isano gosomurikireri yuko uchiase email info@tenaciousherbal.co.ke Tenacious Herbal Center Obwenia Uregene. Ndizi TV Obwansu Gusii. mango mata kogenda magaye kamere kratore asomo muka bali kwa konya komonya la gabera toto ando ko mati bara ko mati ko tobwa off that anyway karibu sana atentunda ya kabere ya magere kwa kwa kuzima chini karibu chakera tuame akwira na gochaka iga asingincho yokoba kirori. Okay. Yes. Ayo mulisio minto otegererete kirisa mwe yarenge headquarters y'abantu bakuru. Nonye Yesu kago chimire muna aye chakirite Jerusalem manyete.
bona na abantu abamenye tone kera kogenda iguru aboroku bari baye abatenga murwa Jerusalem bamenyete oika mwairu chinguru chio moika igo barengo buna headquarters na nyasao itugakuraria mang'ana aya tete gutuba mang'ana maya guchia sabantu akora achakira abarabaye abantu barenga abaye n'abayahudi kurwa sebarare ekera abantu bakoranga ekena abantu abanyase barorire agachakira pakasi bali bamoneti akabari bagari another opportunity ribagarinde abayahudi bali bamoneti nakibago chakira okore bikone kurwese ba Petero paka bacha kumuburinga ngwetere sichinguru changu wakore bikone ebi ngwetera Yesu Kristo limu abambete mukamuita mukamubeka asomote nere Nyasaye ancheta akabukia omoikaransia soko kwa egukurio elinda gugonchoka gochia abana ba Israeli ogokora isano kemugukie kemeronge totu neyemo gugonchoka gwekene nokwaberu kwebibe igogokurwa asomotori tu Yesu Kristo nagiekora bachakire tu Jerusalem bamanye gusuka bagenda omuchukuru ku Judea bakuru Judea bamanye guchia bagende Samaria aba Samaria na abana ba mwabo baringe abayahudi abantu baringe ekiombe kia kia Juda na Benjamin banyuomerere ebisaku bono bagachaka na barugo gusasima kuri bogeka kuruso kuri kwa Nyasaye bono Yesu gentata getinkeringa abantu abamanye gusasima gwekene no gusasima gwekene taye kuratuka si Jerusalem gusegutuke ase geturikia Yakobo ogokora inye ujakere mirongo ibiri gutire Yesu agatenga ninga kiya ikiri Nyasaga niti abasasi mbekene abara musasi masumu ikane kene tainga Jerusalem bara abere gusese geturubiki wako musasi masumu ikane kene bono bagachakiro bagenda sensingima na intu abatu arangeriwe ogochakira ari asure headquarter ya onka umanya ko gende saba muraba amino ogenda asaba ibuli bawo umanya gusuko chese ne ibasi bawo emere buri Yesu ke egenda asensingima igo mwanene gako yebeka asote neini nabatirire Jerusalem ari asure umanye ko Yesu kia egende asensingima nekendo kende keringa ki tayokora ya mangana ayara kabiri obogi mabwa obonjuru ne chinguru cyomboika abantu batebe ngatari konye tomanyete egia kabere igo bogonjuru yoka ekero okwege na Kristo Yesu na komutigiro obogi mabwa ngani mayeto yonyegendete asaba Timotheo yeli tangani origererie eyemo ikamugoke ye 12 na Paulo atenga for I know whom I believe ni maite ngonyegenete ekero kwatebiri ni maite yonyegenete ago kwa chinguru goikerania ekero yasukire kurwo omanya ko gende ikasensingima igo bugima bwao ibori kirori namba ibere okwane kurwa sumunwu obatebia ekiagerire kwabeire kiore na mangana ya maya gwitabire agerire kwabeire ya mono sana muri sindegetio mente usekende gande goso asincho ya mabori bari bagento ko bagutubwatia gusikilo bani kubakire I'm following the lesson live korunyaga ncha kwani abasomba abo monene ase studio obori na nyare kane gosine nyare kane urangeriwe na Nyasaye kogenda utamanyeti Abraham akorangeriwa na Nyasaye kumurusia sare ekamu cha kuatama kusengo runga kuatama lakini toma yetinga kuirire njiri ono let me use Kenya yandu me Kenya abanda bange bajire notista ni abantu bari mostly abatugi n'abantu bari kwegena kwabo nuko ngao ekanisa tichieti yali because y'abantu barura nki bachi gokoro ndiro kurangeri gutamanyiti lakini buna Abraham igakurangerirwa ngakorta yendo kiye kamanyiti Nyasaye moteringa togende ge to soka buchia senda akoreke ndakore kurangeri gore komanyete ande ndiro kurangeri utamanyiti omuri intege torakira omurisia tukwana rango Yuso oyo kare koni bona omara bamwabo
gwetera seme chanda gwetera omweri oyo ngurigere turenga obonere bwa nyasango nyara ko bwakorokana nenchera yamwe korangiri gose no mano barangire tige kogera yes aguri itanga narieta Abrahamu eiranga abantu baye mbagende Misiri yes nande bamenyo yose miaka kiminye bamanya kuruona inde baira na senseji cyusu butamanyite gose ekera tamanyite gose nacha kogendo akaonigwa nsaitani ubangete mirunga itwe yasa akamenya kumulinda taitwa akaonigwa yasa umanyite ngano kwaonigwa nguchiro gukora imirimo menene yane agaiko ike kwaburia atebe ngana bokogenda utamanyiti abantu bari cyari gucha seita tate yanko yanda ndi chikurikie mirimo katari nyora chibese nje kulindirinka ani gukwaya nanga ni mirimo gwachia kwamanya konyora abantu kwa barandiri nkurunde ngenda America kurunde ngenda Australia ngenda nsegeti emechande yacha sinkiyi yagera gwasoka yakurusise kwari ngenka nkwari kurwo anyata yimechande yacha ngakie ndo burwire bwacha watete yangenda kurikia ndagenda kurunka usengende nonye mpoindi nchikurwariwa koko genda omanye kuranderia abantu nkwamanyite ngano burandi bwatomiru wenya sabwate chinchire chinyingi cyukorangeria abantu ubatuma guchiase batari kuja kwanja kogenda. Alright, mimono sana umusa akubolenga mbaro bali willing kogenda kurende ukorangiri gukunguracha unyorekera twaregeria sigitabukiria kiale gotosira gosikia ngikerenge kana kile gotabanga kurende na munyore chinguru ekero mwikomo chenu obachire mbaro rokero kende baraigwa nga I'm very much ready kurende omwikomo chenu torabachira ninga kietaraika usini kitagumwe ekero uguikera kuna mono twatabanga ekero mwiko bachire yes mbale balia ba ina overready lakini Mungu utaranja bana na benga batumwa bali Jerusalem ngiye batumwa ba gutera Jerusalem why they not going ngiye kora abantu bandi bakogenda aba baranderi ngiye kora baba gosoka abatumwa batigara Jerusalem so God now nyasa na manyete where to use you and where you are good at and na buate the designated time jinga kichichikire yes chio gokora gento kie yo koenda ase chio kogenda ase igoto gosoka rioka yonga singe njo igweto soke gosoka na wana benga nzake gosoka nga gosoka ndengende obandi ona there must be a procedure yes a procedure to gosoka rioka igo nyasaye na kurangeri in other ways no mulisi ateba there are many ways ina gosoka lakini to gosoka inaga otara tuara yes the message eliyokogenda ina bona ndoko yetua lakini still that message tera kaneli waja sega ne irigaso mimono kigimana ge koruna Lucas ubori korwa bonya meuro omosocho abalisia no muralia ondizi mbiyamono asamagerio amaya yeleson omoroberio nyasaye no koboria mwanya bantu korwa ase ebibe ebyo anyarata kobaga kugwa sebire nyasaye tabwati ogwanjireria kugotoreka igoro yedini nigo ekerenga kiaye nekeringa kera oyomo anyara koba wikera ogotoreka amen you agree yakere yes yebona sa ekende naro kubika guno tete abantu bali bagwetuma yes eigwete integete kogenda kurandio manene ongeri chinguru ntomiri ana manene tamutumiri ogenda negenteke augete message yasai gago kubutumu bwaye na nda gukoigorera so guchikorandi na bara koigorerega gusago to Mexico pone kero koigunga ngande tiare sana ndete kogenda manene tarang jugorere sengo chia oye na yo tete kogenda omuntu soke jira o egenta soke re papa sienene ngana tomirunje ko baranderia papa sienene ne sadaka sadaka usangereria aria batebi ngabono na basabeire undo uranje kurwe sadaka bono karwe sadaka chinga kine che sadaka naende morisi aiga nkemo kali tukeli mamambi tu arukora akora masato okora masabaria mambi butambi ikanisa manya gocha nyoro omumurage tochiro kuruka nganche nyasa ongeiru butumwa wansire kwangaisa abantu ikanisa n'ibintu biteyo nkuru konya tabantu baichante bakiriti ngaki ngoto tebiria mangana nyasa moro kiria mane ngobori nteba ngobona igwa tebuwa manene ebintu biteyo pi omonto bwate bintu biaye lakini ogatanga nyasa omutumire abange ba bagatanga batumiro banga buno babese kierio yo yodo yo shakaora
Nyasaye abanga bunabwo negekora ya tubwata abantu abanga okanga numbo banini asa untumire lakini boira onye Nyasaye gutumire aho ko butumburi clear taigo kwa gento kero yakoreto bututukano na abatutukano abangi na bagoteba ng'abatumiru ase tutaraenda etauni itagusuka umurandi oyo mago position y'abantu baye uno goje kanisa ino mogeni ore bakoboria enyarebe ng'ayokoru ng'akiore ng'ayomenyete mechando kyobwate amarieta ari agobaya ira ba umurandi ori bona agokirite kwamanya godrang'e ng'anyarebe inchuga Nyasaye ongigoreire ongeiro botomu ang'aye gorwarete iga nano bwate mechande emino more iga nkanga nasegete umuntu ocha gokuminga hobi ndoche yo no mutomu Nyasaye lakini kiatumeka abantu atumeka spies so in other words nabono chite town ite ya bosungu obokora ni waso irobonge boborani let's just be honest. All right. Be para how they are to look for money lakini nintava pastor bago kora butuko nebintu birengaki na yorete. I'm sorry to use this example but na umerito mu sao yo mo ndabi ngerimbe fame bono ya ikeire ntakeire join ya mangana ya yo pretty much bado yes so egerembe famous kuno mu moteli get then I was just challenging emiake yonsi ngaigwa so metase gete ngakiwa karto gaito gaswaga I was just asking God does it mean Nyasaye tarengo nebireche ibiare kokora quite you know sometimes indire to gotaka gotangarira Nyasaye nebirengaria if you are to become famous yes. You will become famous goetera sinjere jirengaki chiango andre ya yoko ba famous Yesu wani to ba famous not matirende nere yu ekana kitwaso meresenia impinto kibiri bikogera omuntu utakataru comfort zone ya fame yes amanya kanene rokore kolemero proud kanenga onye talinchi yes ango gento kelinga nakenga keria Simeon yo morogi ngekeraro Filipo korandia na ndoko kori bikone agacha agapatizo ata na injenta gete kegwi kenyore akamenya guchira Petro ngaenda kwa chibese nyore kegwi kene chiginko genda ngukwana abantu bamanyanga na kwandire yo ino romo chando bwa abantu bagwituma yemono sana a solution area bali sibono ndike turugireringa okokoro muchando yo noro yo twanjira ndenga noro asikali sitito no nyase andose story ikirengekere na kiro turakore omuchando nikagete nitonyore twaringe skuru gali rimo gukoro ya class 8 mwalimu gali ngumwalimu ririyo kurwari edesk yawo kwali konyereka nka remember Josephat Amisi 2027 osakwalika ase ebao gali ase class imega abana bagani kubago chi class ikimanya kolire nga kumbe umuntu narengeka gole koro kunga Josephat Amisi okoleka labde amatemu mwako yo no uri gali nabiga chikani sichito molisi ntwateka ko tokoteba abalisi abange bakane ntoli gotomuti asisaba school chigo chakabona igoteke tutigara ase main paka nonye bikao bya chat board whatever umuntu kwa proposal ya chabune agenda itoteke tuyigole saba school kwanja abange bagupinga saba school yake nande bo ikanisi enesa inene ndorara gose tuwabuchire umuchando ra kitoko yokora asubwenke bisando chensa cherero mulisi igote no gotamanya manene onyendirio manene yesara ko baini comfort zone kurwarenge goracha senseji otukupwati chimbaratero chia Yesu Kristo yes iki gitabu kia bai Filipi bere gatebanga akaburio bonene bwaye tabaranga negento gyokubwatirira ocha kese abai Filipi bere kumgukekia gatano gwikikia gatano gatatu yes nga tigebirengererie biebi biarenge me ya Yesu Kristo bebe me ya ino ero mocha kano arenge Nyasaye ekera arenge Nyasaye tabaranga negento gyogoterera nga inche Nyasaye akana chekina agacha senseye akaroserwa umubiri akaba mwanya abantu naenda akabugurie ikintu kyomusumba akaba umwigweri to umwigweri wikasa makweri yo musaraba omaito no manene umuraite nga okoigwera iga oigwere iga onya Nyasaye turange guterera gotatemna tukoigwera yes nayo gotebere Nyasaye nga inkyokora nere one kero aya ko monta ko tenga njitindi kurwa ejine ya yete ya monene
Dia mono muri sia ngana yo muri kimando tinggal Mbete ko tewa nga Yes. anene pia series ngito tiga tuanje nyasato tumingi. Amina. Tuanja kuewa. Tuanja uwera. Kine kiitire mu sa. Nabona balisi ndiro kwa iwe mbere me kanisa kwa iwe sina the first church early. Kwa manya kuimukie kanisa uko bugamu hako. Church is not your property. Okuimukie kwa iwe. It is God's. Ayeneke bekere. Anjo tumeke. Egero ubwero lyubo kanye. Nyasago tumeke bya. Yes. Omwelipi etego tebya baligereria. Happy Sabbath. Abana baito ba koramatemu. We are going to pray for you today. Egero toko chikoba sabera na yegene lakini rero ande tupata masabali ase kanisa ya Victory. Yes. Ase nginche gusabira abana ba class 6 class 8. Form 4. Right. After then into endo muchango sena ralito alikire. Uchenga na kiwande bako nyakomesa mesiga. Okay. We'll be there in this area. We are coming. Nyasai te abaseni. Siribere Yesu Kristo. Devana sana Steven Matinde awateva ngwaneli omolisia Dominic mpato ganeti sana ngakitwale ngoro likolia launch akuru Kisii University. Kisii University. Yes. Oh. Nuna bantaba ya. Abantu mwangenende tia basaye bya. Alright. Bya muno. Bya bora sana molisia so kole kweli skolera ngayoche. Ankwende kanisa ya Masereta. Kubwati mirbo yo togo chikokora. Yes. Dochake program ya stewardship. Ndutwaro muchango makabo sa cyangire kanisa. Ntwero bilia se bintu bindi byonse byosabira abana baitu. Yes. Ege kogera Nyasaye nabaganiti. Bamenye ubugumu bwa Kristo. Na alia ogoseseni guri gwense yiga goke abaye. Yora sana na tetarie street getega iga atikabere kanyoro mboro tange metinye bere ngorato koribare. Wasiekire jiskuru na wera dereka abana. Ngemetinye bere megima ono okoranga mangana ko bara makungu asemambia bono ngamorisia tikagwa goteba tutegete twiriri bagalia bene muri na bogotora tunyora abana baito ase amasabo chinga kibagera to kuba kwerigana samate mwabo agochaka ewiki ochomo yegochaka ankyo nankende papa igo balia bagosafiri chisukuru cha fungiru bono iga okoranga agosafiri nigana gari kore na abo igo abaiboli banyara ko bakonyora chisembi chabene kurwa somonene banyara ko bagosemia bana babo. Amen. Tusabe Nyasaye tata eruote no manene bubugama bwaitu twakwira neri ngambi ya mona asinge gwato irubugama bunekegwa ani twakwira neri ngambi ya mona asinge kurangiri ukuroko ne gwato rangiri ko babasumba bawo itangani to kanye chinkoro chitu to baba itongo na ndabororo andonsi suraga ni togende tutepwati conditions chindi chionse togokwa twabira machai itu ni bitu akore ku magega utochakio rugendo ruru rubuisha titukiri arera sekirukio kia mabira tokoreta abantu bakurukwa ba ubukwigie na kurwa chikanse chionsi asinse tukubeka samaboka au ogende kwigiri keroyomo na bali bonsi batara komanya keroyomo amenye kubwatikana buna ringana ria ori gukwana tamenyere ringana rikurwa somunwa o igiakabire twaretira abana baitu baguchikokora matemu tatu iturugura ase echumego chago chakire echumego chago chimoeri anse kuchimoino twakuburi okorege konekia ekenene titanganio benyore obanyore ko babana bawo egeko na baita matemo nyembari abao irubusa igurumba goika lakini baisa ko babao gobara bibi kirubio birachikokorere mirimire menwe kero kwa banyorire litangani na ndo wigore chidisa chigoro basesenie obaye birengere byo ebirengere byebikeranu na matemba go chigoikana ndo borokeringa na kibako yakore baite twasabira abaiburi abinga kiye metienye abana kero bagoje chinka baba missionary baba beregeria abana bao baba biginwa twasabira abarayi bichikanisa bonse piese baika na barubunya sawo itorogoro kero yo mabuguri emirimo ya obunere erindegere akorukie na gukoimukirira iguru mona sons twari gukuburia otwarigania suburuti bwao nekerura orukito cyo kuruka manaya na kugusaba guitu wetere seriteria Kristo Yesu motoria. Amen. Pia mono kigima tobakana iria maya baliski mogo sokana ina sincho bokore nya site gabakonya na ande tumera ne sabato ego tara ngwa chumurigire bia mana sincho kweli baga
kwaneke kwanyala kwa gusanga muna ndwetera samabori na bwigibengere byao gwase lesson jengwera nande asentunde gatatu asogo sasima gwetera asinchira ya Kisii school ambekera hotera kunya mura bali nimbanje. All right. Kisii school ndoche special yes chakire kigima ngo tutangalia kidogo tobeke ogotero ko munyara kuba mu seseniwa tigatogende asomotimo